Un amigo te manda emails que te hacen reflexionar y meditar. Un verdadero amigo te manda emails de gente en bolas y asquerosidades. Un amigo nunca te vio llorar. Un verdadero amigo ya tiene los hombros mojados de verte llorar y ya sabe que sos un maricón. Un amigo piensa que los problemas por los que te quejas son recientes. Un verdadero amigo dice: deja de quejarte por las mismas pelotudeces de siempre y solucionalo, que ya me tenés harto. Un amigo no sabe el nombre de tus padres. Un verdadero amigo tiene siempre el teléfono de tus viejos encima por si te llevan preso. Un amigo lleva una botella de vino a tu casa cuando hay fiesta. Un verdadero amigo llega a tu casa con las manos vacías, se toma todo lo que encuentra, se caga de risa de tus invitados y te hace quedar como el orto. Un amigo odia que lo llames después de que se acostó a dormir, pero te atiende igual y te escucha. Un verdadero amigo ni en pedo te atiende. Un amigo busca escuchar tus problemas. Un verdadero amigo te los intenta solucionar con una noche de descontrol. Un amigo actúa como un invitado en tu casa. Un verdadero amigo entra a tu casa sin saludar, abre la heladera, te putea si está vacía, se morfa lo que encuentra y se sienta a ver lo que él quiere en la tele. Un amigo piensa que se acaba la amistad si hay una discusión. Un verdadero amigo te caga puteadas. ¡Concha de tu hermana! El otro día ni se acuerda de lo que pasó. Un amigo te cuida toda la noche si estás muy borracho. Un verdadero amigo se agarra un pedo peor que el tuyo y encima terminan los dos vomitando por ahí. Un amigo, si te quieren pegar, intenta arreglarlo con explicaciones. Un verdadero amigo se pelea y la ligás vos de rebote porque saltaste a defenderlo. Un amigo nunca dice las cosas que saben que te molestan. Un verdadero amigo, si sabe que te molesta algo, lo va a hacer hasta el cansancio. Un amigo te manda un mail que cerraría con el famoso: pasar este mensaje a todas las personas que verdaderamente quieras y todos tus deseos serán realidad. Un verdadero amigo te diría: dejate de mandar pelotudeces y llamame para arreglar alguna joda para esta noche. En fin, a los amigos, gracias por todo. Y a los verdaderos amigos, dejen de llorar, maricones. ¡Vamos!